guys! Welcome back again to my YouTube channel. And if you are new to this YouTube channel, don't forget to click the notification bell so you always be updated on my video. Yana, mga palangga, magwawaray-waray anay ako kay ginkakapoy na ako magtinagalog, nagkakabulol-bulol ako. Kitaa niyo ha langit, damo mga ano, mga bird. Nagsisigawasan hira yana kay namimiling hira hin pyesto kay nag-i-snow na liwat kay magkakamagtay ito hira kun ano, kun nag-i-snow tas aada hira gawas, kailangan namimiling hira hin mga puno na it ira temporary la anay pag-uukuyan. Tas yana, mga palangga, it akon video, may-ada ako ngada mga lemon, ngan may-ada ako pipino, ngan luy-a, akon ito paghihiwa-hiwaon kay para aton ito ipapakulo. Papakuloon naton ito hira kay aton iinumon hin tubig. Yana, mga palangga, ginhihinay-hinayan ko la paghiwa-hiwa kay bangin lugod mahiwa it akon kamot adto na Edeline, diri na lugod makakapag-vlog. Amo iton yana, kitaa niyo, mga palangga, ha. Baga kita dida hin, ano, hin, kun taloy mahinhin. Yan, tingnan niyo, mga palangga, naka-cutex pa ako ngada, mga palangga. Yana, kay it akon asawa, mag-iinom gihap ito hiya, kay labi na yana, naghaharagkot. Kailangan hin maligamgam na ano, na tubig. Perfect ito hiya ha snow. Kailangan naton mag-inom-inom hin ano, hin mga mapaso-paso. Kun diri ngani karuyag niyo, mag-ano kamo, laso kamo hin, maglaso kamo, tapos magkape kamo. Ura-ura ngahaw magkulop, magkinapihay, kay tungod it hagkot. Kun ha Pilipinas, karuyag naton hin ano, kun halimbawa, nag-de-aircon ka, ano ka, riko ka, riko-rikohay ka. Kay, syempre, it ano, kun may-ada ka aircon, magastos gud ito ha, ano, kuryente. So, mga ano, mga tawo la nakaka-afford iton makakuan aircon kay dida ha Pilipinas, nagpaparaso, kailangan gud hin aircon. Kun didi naman ha Canada, kailangan liwat naton, namon ngadi hin, ano, heater. Kay magkukurog-kurog ka't hagkot ngadi. Asya ito, kailangan namon hin, ano, pero ngadi, normal la talaga na required talaga it mga tawo ngadi na may-ada heater. Kay didi ha Canada, kun biskan ka pa may kotse, may balay, diri ibig sabihin riko ka. Dida ha Pilipinas, kun may kotse ka, tas tim balay, damo, ano, may-ada niyo aircon, tas dako pa tim balay, riko ka na. Pero didi, no, no, kasi nagmamarahal gihap ngadi it papraliton. Bagat ngadi ha ira normal la ito. Kutob yana, mga palangga, naghihiwa-hiwa la gihap ako ngada kay baga-baga ako ngada hin daraga na diri na, ano, maintindihan kay kun taloy nahadlok na masamad it mga kamot. Kitaa, mga palangga, naghuruhiwa-hiwa ako ngada. Tapos it akon asawa kasi yana, mga palangga, ano, gin-ano ko hiya, gintugutan ko hiya kumadto ha iya mga barkada kay ano man yana, Sabado, waray niya trabaho, kay day off niya, Sabado, Domingo. Gintugutan ko hiya, "Sige, kadto ha imo mga barkada, pag, ano, pag-games kamo, pagmulay kamo ngadto kay gamer ka kunohay tak asawa." Asya ito, diri ko man pwede na bag-ohon ko tak asawa kay nagkakilala kami, amo na talaga tiya, gamer na talaga ito hiya, mga palangga. Asya gintugutan ko hiya, ayaw la pag-uli hin gab-i ha, kay may inasawhan ka na. Gintagan ko la tiyan oras, alas 8, kailangan umuli ka na ngadi kay baga, ano, maaram ka naman, kailangan naton bilang asawa, diri naton kontrolon ngan higpiton it aton mga asawa para diri ra kunohay, diri ba hira magbag-o kay syempre kapag ginkokontrol naton it aton asawa, adto na, magkakaano na, bangin pa lugod magbulag or diri lugod kamo magkaintindihan. Dapat, kailangan it aton asawa, tagan naton hira hin freedom, hin kalayaan, diri kay perminti naton hira kokontrolon, higpiton kay may mga buot naman it hira kun maglinurong hira, ada sala na nira. Basta't importante ikaw, ginhatag mo ha iya tapod, na diri hiya maglilinurong. Tapos, ano, tiwala la ha usa't usa ngan asya iton ngan ayaw paggubaay tiwala kay tiwala, makuri na ito ibalik, baga la ito hin, ano, hin baso kun nabuak, nahulog. Tapos, biskan mo pa ito pag-iskistipon, diri na talaga ito mababalik it tapod. Kaya, mga ano, mga guys, kailangan talaga naton, waray la, share ko la, kay waray ako mahimo. Yana. Tapos, yana, mga palangga, Humuli na ngay-an an akon asawa, kay magro-grocery kami. Gab-i na, kitaa mga palangga ha. Makadto kami ngadi ha Subi, it ira kasi didi mga grocery mga palangga, it ngaran it ira, ano, groceryhan ngadi. Subi, Walmart, amo ito. Diri ngadi uso it, ano, talipapa. Diri uso makadto ka ha merkado para pumalit ngadi, kailangan ka talaga, amo ini didi it ira uso kay labi na kay nag-i-snow. Bangin pa it mga tawo nagbabaligya ha gawas, nagkurog-kurog adto na lugod. Waray na, adto na hospital. Asya iton ngadi, nag-grocery kami, patapos pagsusulod ko pala ha, ano, ha groceryhan, bumungad dayon an mga maghusay na mga bulaklak. Amo ini it mga daraga pa na mga kababayin-an, mga maghusay, mapresko, di ba? Hinhusay na mga bulaklak, nagkukulor, mga colorful. Tapos adi, mga palangga, kailangan gud taga Valentine's, kailangan gud naton, deserve gud naton mga babaye na makarawat hin bulaklak kay ano, it Valentine's Day, igse-celebrate, usa la ka tuig. Tapos ikaw, diri kita tatagan it aton mga uyab, mga partner naton, mga asawa natin hin bukad. Kitaa, pira ka, taga usa la ka tuig it pag-ano, pagba-Valentine's Day, tas diri kita tatagan, ayaw kita pagtutugot, mga ano, mga kabeshi, hindi natin nang deserve, diri naton deserve it sugad hito. Kailangan it aton partner mag-effort-effort gad man. Biskan na it bulaklak, oh, nagmamarahal it mga bulaklak, $9.99, ig-compute na la niyo ngada mga palangga. Tapos mga palangga, adi, may mga ano, prutas. Asya iton, gin-ano nakon, nagburubidyo la anay ako ngada kay para ig-upload naton ngadi ha aton YouTube. Yana palangga, kay nagwawaray ako, kamo yana mag-adjust. Mag-adjust kamo kay danay nagtatagalog ako, nagkakabulol-bulol ako. Naglilipong na gad it akon ulo kay it akon pinakaano is Waray. Tapos danay nagtatagalog ako ngadi ha vlog kay para naman la niyo maintindihan. Tapos, yana liwat it akon asawa, kay adi naka-Canada, uro English gihap kita, nagpapatay na tak utok. Pagturo-translate, nagkakabulol-bulol na. Basta't importante, nakakaintindi hira kun ano tak ibig pasabot. Puro naman la kita nag-a-adjust, ano? Maupay na la liwat it mga Pilipino, ano? Ano? Biskan, ano, nakakag-English-English man liwat, ano, maupay na la liwat na tikang it aton pag-eskwela, may-ada gud naton English na language para kay di ba't English amo't pinaka-universal ron, yun, kita nagkabulol-bulol na liwat ako, universal language, amo gud it aton para magkaintindihan it bug-os na mga tawo ha iba-iba na mga lugar, iba-iba na bansa. Asya ito kailangan daton mabaro gud mag-uro English, ay biskan it aton mga English, nagkakatuwad baliko, pero intindi na ito, mga palangga, kay it importante, naiintindihan ka. Kun may mga tawo na mga sugad ito judgmental, bahala tira. Kay asya man talaga ito't mga tawo, diri naton mapupugngan na kailangan perpekto gud hira, makarit-karitan hira, pero it importante palangga, waray ka ginaagrebyado, ngan malipayon ka kun ano. Asya ito palangga. Ayaw la kita pagpadara hin mga ano, mga negative, basta it aton importante, puro positive, pagkadiano-diano, amo talaga ito't kinabuhi tawo, diri perminti malipayon, diri perminti ano, malungkot. Asya talaga ito, for the go la gihap, laban la kita mga palangga. Ginmimingaw na kasi ako magwaray-waray, kay puro na la ako ngadi English. Nakakapoy na ako, pero amo talaga ini. Asya ito, nagwawaray-waray na ako ngadi, kay ginpupul-an na gihap ako, puro Tagalog it akon mga, kun naga-upload akon vlog, it, nag-aano ako, nagre-record ako tak boses, baga maano man, baga duro tak ka-trying hard magtinagalog, nagkakabulol-bulol. Amo talaga it, basta't importante, madi, mga madi, mga ano, mga manang, mga ano, ano pa tawag ito, mga beshi, it importante na laban. Di ba? Feeling ano na, baga't ano na, rambol-rambol na ini tak kayakan. Magwawaray, magtatagalog, mag-uro English. O, di ba? Maaramay gihap ako magburo Bisaya, mga palangga. Asya ito, kun ano man danay it akon pagkaano, Tagalog, magkaburol-burol, intindihan na la niyo kay diri kita perpekto nga pagkatawo ngan usa pa, Waray-Waray gud it akon pinaka-original na, ano, kaistorya. Pero it importante, maaram ka, nakakaintindi man hira. Ayaw kita, it mga ano dida, love-love la kita ha, ayaw kita pagburubash kay, agi, kalibutan, gutiay la it aton sinisiring it aton kinabuhi, kailangan naton, ano, i-treasure. Kailangan naton habang buhi kita, kailangan naton maging malipayon. Diri kay puro kita, ano, magpinanbash ha iba nga tawo. Kailangan la naton mag-love, magmahalan. Tas waray na pakialaman, pasagdi it iya kon ano it iya na pagkatawo. Basta it aton la is focus kita hi aton kalugaringon. Kay kon mag-iinano kita ha iba nga mga tawo, pinankurik, sugad hito, waray kita ito kalipayan, mga palangga. Ma-stress la kita ito. Habang nabubuhi kita, puro dapat piriton naton maging malipayon, maging masaya ha aton kinabuhi. Asya ito, mga palangga, ha. Yana, sige la ako niyo riyawyaw, yana, intindihan niyo, kay amo ini tak ba, very katalkative. Mayawyaw, ano, bisan ano na lagi pinanyakan, no? Kay asya na ito, palangga, naglibot-libot kami tak asawa, pinanmili na kami kon ano tamon paraliton. O, di ba? Biskan kami la na duha, waray pa kami mga anak, damo tam pinanmamalit, baga kami hin mga ano, baga napulo na tam anak, puro punot pagkaon it ano, refrigerator. Asya ito, mga palangga, kitaa it ira ngadi ano, ampalaya ngan tarong, diri gud presko. Iba talaga ngada Pilipinas kay ano, makadto ka la talipapa ngan merkado, puro gud mga presko. Ngadi gud, syempre, ngadi kay it ano, ano tawag ito? Groceryhan. Syempre, diri man tanan nga mga tawo nakaon hin ano, hin tarong, tapos okra or ampalaya kay bagat man ano kasi ito pa, di ba, Pilipinas, amo ito uso naton nga diha, didi kasi an mga Canadian, diri gud hira mahilig it mga utan-utan. Aw, diri ko gintatanan, it iba ba, diri ada nira pamilyar na mga gulay, kay tak asawa, diri gud nakaon hin tarong. Pero ako, nalamon akon tarong. Syempre, kay marasa, labi na tak asawa, it iya tarong marasa-rasa nito. Syempre, nabubuhi kita dida. Ito, amo ito, mga ano, sangkay. Kita sangkay it ira okra. Adi liwat diri. Amo na la nasasalin it ira okra. Kitaa, ano na ako ngada pinanmili. Tas iton ako taga-video, tak asawa, amo ito sunod-sunod ha akon. Kay asya, kay waray kasi kita mahimo yana, palangga. Ano, asya iton tak asawa. Suporta na la hiya tak pag-vlog-vlog kay waray man ako, boring man ako ngadi, waray man ako ginhihimo. Syempre, para, ano, waray ako ngading mga, ano, sangkay na makakaistorya. Diri man uso ngada ha Pilipinas na, ano ba, madali la kita makabili hin mga sangkay, mag-travel-travel, marisyo, gawas-gawas, biskan diin, makadto la kita ha baybay, ha, ano, mga dagat-dagat, dara-dara la hin saging ngan, ano, in tawag ito, bagoong or lawlaw. Kontento na. Tas makarigo ka la ha dagat, sapat na, malipayon ka na. Dinhi, alang ka man ada kagawas, nag-iirisno, adto kirig-kirig ka lugod, waray na. Na-admit gud ko ha hospital. Kailangan gud talaga adi ka la sakob, magpinapaso kay ano, may heater man. Pero kon adto ka gawas, kurog-kurog, di ko talaga kaya, mga palangga, it ano ngadi nira panahon. Kailangan it akon lawas, nag-a-adjust pa. Nag-a-adjust pa para, gina-adjust ko ba it weather ngadi. Asya ito, kita it ira kamatis, dagko it ira kamatis, oho, karasa-rasa nito, baga la iton kamatis it akon asawa, o kita ni ira ano, ano tawag ito, artichoke. Basta, kamo na ito bahala. Baga naman inin maluyahon. Agi, biskan waray kita mahihimo kay amo talaga it ira mga utan ngadi, diri na mga presko. Kailangan, kay syempre, kailangan naton kumaon. Alang man liwat diri naton, diri kita makaon adto na. Himatay lugod kita, biskan ano, diri na presko, sige na la, papaliton ko na la ito, basta la may makaon. O, aday gihapon ira mga ano. Pumalit na akon pomelo. Tapos, giniisip na akon kon mapalit akon orange, bagan matam-is man hin duro. Tas, aday iton, pumalit na ako. May-ada nira didi patola. Aw, ano, upo ngay-an. Wither-wither la ito mga, ano, sangkay na may-ada, ano, upo. Kailangan gud talaga grab the opportunity. Pero kay nag-upo pa la akon usa nga, ano, an last week. Asya iton, nagsasawa na ako. Asya iton. Pumalit po gud ako kini na, ano, zucchini, zucchini ba iton? Basta asya ito, tapos may gutiay na repolyo, amo iton pinanmalit nakon. Asya iton mga, ano, sangkay, agi, ginmimingaw na gad ako dida ha Pilipinas, kay ginmimingaw ako it kadagatan, nagburo-blue, tapos it, ano, it tubig, it dagat, is diri ba, ano, mahagkot hin duro ngadi, kumadto kami it ira beach ngadi, kurog-kurog gad man ni Udog hi Idilin, diri sanay duro kahagkot-hagkotan it ira ngadi, ano, Ira tubig, mahagkot-hagkotan, baga kan ano, ada, bagan kumarigo ka hin 100, mga 100 na ice ba? Halimbawa, tubig, ginbutangan hin 100 ka buok na ice. Amo ito kahagkot, mahagkot-hagkotan talaga, mga ano, mga sangkay, asya iton. Sige la, kay sunod kun ano, mabakasyon ako ngada kay mapalit ako hin, makarigo ako ngada, mapalit ako hin mga presko na mga utan, mga presko na mga isda. Mimingaw na ako't isda, uy. Ito nira isda didi salmon. Amo iton, it akon lagi kikinahon ngadi na isda nira ngadi, salmon. Kay asya la tak marasa-rasa ha akon baba. Pero kun mapalit akon iba na mga isda, sugad hito na mga isda, mga klase na isda, agoy, bangin lugod ito magkarag-karag kay iba it laglagat ira rasa ngadi it ira isda. Iba la talaga it aton isda ngada ha Pilipinas, it ano, tingag, sapsap, bulinaw, bangus, tilapia, ay karasa na mga isda, ito ira ngadi crab, ano tawag ito? O kita, buhi-buhi pa. Asya ito marasa, marasa gihap ito, pero mahal la liwat. Mahal, mahal, syempre, kay naluluoy na ako tak asawa, kay halos tanan niya gastos, ako tak kinabuhi ngadi, palamunon. Palamunon la ak ngadi, pira na kabulan ak ngadi, 9 months, palamunin. Asya ito na, asya ito kailangan talaga naton pumili-pili liwat hin lalaki na kaya kita buhion, kaya kita palamunon hin three times a day. Syempre, mapili naman la liwat kita hin lalaki, diri pa kita kaya palamunon. Di ba? Asya, o, kumadi kami ngadi. Ini na store, halo-halo la ngadi. Paminsan-minsan lang, weather-weather la ngadi it ano, it pan-Pilipino na pagkaon. May-ada dida century tuna. Oh my God, pumalit ako it ngada. Kumuha ako ngada, duha ka buok. Tapos, kumuha gihap ako ngada hin ano, ano pa tawag iton? An noodles. Pero an noodles na kanan beef. Tapos ano, Lucky Me, waray na ako iton nag-ano, an akon la an Samyang ngani. Ig-ano na la niyo, ig-search niyo ngada noodles na Samyang. Iton ada, iton na pula. An sapit an kimchi, amo iton an akon ginpalit lugod. Kay marasa ko ito, amo na ito tak favorito, nagpapaka-Korean-Korean ako yana. Amo tak ginbibiling-biling tak baba. Tapos iton tak asawa, pumalit hin ano, hin duha nga tinapay kay makitinapay man it mga Canadian. Ambot, basta makitinapay. Tas adi pa, mga palangga, kun karuyag nimo magsurusalad-salad, amo ito. It ano ngadi it mga tawo ngadi mahilig it mga salad-salad, mga ano ngani, diri na ginluluto. As in talaga, marasa-rasa talaga it ira ano ngadi. Asya iton. Nagkumita la ako ngada, kay halaba kasi, medyo halaba kasi pila. Tapos damo ba it mga ano, asya iton, naglibot-libot la ako ngadi. Tapos kita it ira salad ngadi, ginkikita ko kun ginaano nira paghimo. Kay tak asawa karuyag ko maghuro healthy-healthy hiya kay hagig, Diyos ko Lord, it akon asawa. Puro na la ano, pizza, burger, fries. It iya ba mga nakasanayan na mga pagkaon. Gusto ko maghuro healthy-healthy ba hiya. Kay diri talaga hiya sanay kumaon hin mga ano ba, gulay na mga hilaw, mga prutas. Diri hiya mahilig kumaon hin prutas. Napipiritan na la hiya kumaon. Ginpipirit ko hiya kumaon. Kay ano, sinisiring ko man na iya na, ikaw, Udoy, ay, kun karuyag mo pa mag-iya ngadi ha kalibutan, kaon ikaw hin mga utan, kaon hin mga gulay. Diri kay puro ka na la frozen. Frozen na ano, pizza, frozen na burger. Ano, inulit ko la, no. Amo talaga ito it mga tawo yana. Danay, paulit-ulit. Waray la, mga palangga, para humilaba it akon yawyaw ngadi. Bahala kamo ngada kun ano na intindihat niyo. Adi na, mga palangga, nakauli na kami ngadi ha balay. Tapos yana, ginlilimpyuhan ko it amon frigidaire. Frigidaire, tapos gintratrapo-trapuhan ko ito ngada. Actually, ginlimpyuhan ko na ito kakulop. It akon la ginlilimpyuhan yana an bubutangan ko hin mga pagkaon na akon gin-ano, ano tawag ito, ginpinanmalit namon tak asawa. Asya na ito, malimpyo na, ibubutang ko na ngada it mga utan na pinanmalit namon, an repolyo, asya iton. Gintatag-usa-usa ko la ngada, mga sangkay. Tapos yana, mga sangkay, ano pa iton? Asya ito, maupay na la liwat ini tak asawa kay, ano, an tawag ito, asya ito kay nag-asawa ka hin Pilipina na it pagkaon, syempre, it aton mga nakasanayan, it tikang kabata, amo talaga ito, makiutan kita, biskan ngani ngada la kita probinsya na, ukoy, biskan ano, basta kun ada ba probinsya, iba la gihap talaga kun naukoy kita ha probinsya, no? Kay mabubuhi gud kita, maaram ka la tumanom. Maaram ka la magtanom, iton magtanom hin mga kasagingan, hin mga saging ba, tapos mga utan-utan, mabubuhi ka gud. Pero kun umukoy ka gud ngadto ha mga Manila, mga syudad, waray ka gud lote na tatannan, magbubudlat gud it im mga mata ha gutom. Asya iton, biskan ngani tangkong na adto ha kanal, mahugaw, igbabaligya nira, mahal-mahalan. Siyempre, kumadto naman gud la ta ka Manila, naranasan ko ito. Iton ngani ano, tanan ginpapalit mo. Tanan, biskan tag ano, di ba, tangkong, ganas, libre la ito ngada ha probinsya. Basta maaram ka la tumanom. Mga gaway, agi, mimingaw ak ito na gaway ngani, an gaway ngani na ginlalapwahan, tas bubutangan hin ano, hin lawlaw, isasawsaw lawlaw, may suoy, nadamo na rang, agi, kontento na gud ak ito yana. Tapos yana, kay adi man ako nganhi, biskan diri presko an mga ag-utan, sige, kaon la gihap kay para kita mabuhi ato. Kailangan diri gud kita paarte-arte kay kun mag-iinarte-arte gud kita, waray. Ano la talaga it aton ano, kun mag-inartehon kita, diri gud kita mabubuhi. Kailangan gud, ano, ha kinabuhi, kailangan naton, diri naton maging maarte, di kita maging mapili, kay kun maging pili kita adto, kalansay na kita yana. Asya gud kun amo talaga iton, amo mga ano, sangkay, makuri ngay-an ano, kun kumadi kita ha ibang bansa, ano, share ko la ha. Kay ano, ikaw talaga it ma-adjust, ma-adjust ka it ira nga di weather, ma-adjust ka it weather, ma-adjust ka it ira mga pagkaon. Tapos, ngadi ha ira, ano, actually, ginyakan-yakan ko nini pabalik-balik ngada ha akon vlog, it mga tawo didi is hilumon, tahimik la hira. Nga diri hira maringasa, tapos kun nagkakaistorya it iba ba nga mga tawo didi, nagkakaistorya hira, baga naghuhuring. Didi ha Pilipinas, ngada ha aton, nag-aatubangay la magsarangkay adto. Baga nag-aaragway na, pero diri ngay-an, nag-iistorya, amo la ngay-an ito ira, kun nag-iistorya ba, dagkot mga boses, ngadi ha ira, kailangan ka talaga malumanay ka ngadi ha ira makipag-istorya, kay para ha ira ngadi ka dako it im boses, baga ka hin ano, waray kabatasan ngadi ha ira, ano, na, ano na babayi, kadako-dako it boses na, ada la atubangay it iya kaistorya, iba talaga ngadi ano. Tapos, ano, kailangan, halimbawa, kun, di ba, ngada Pilipinas, kun, halimbawa, alas 4, alas 5 it kaagahon, mga kalagsan it aton mga kapitbahay, nagpapatukar hin dako nga mga music. Tapos, syempre, nagkakamata na la kita ito. Pero ngadi ha ira, bawal ka magpa-music. Kailangan, ano, kailangan kun magpa-music ka man, pag-headset ikaw, kay makarawod, kay maano ba it mga tawo, madidisturbo naton. Waray ka, ano, respeto, waray kabatasan. Asya ito didi ha ira, kailangan talaga is very tahimik. Iton ngani, iwasan mo na mag-aringasa ba. Yana kay nag-aaringasa ako ngadi, kay adi man kami ha sakob it amon balay. Tapos, adi ako ngadi, asya iton. Actually, dako la it boses yana nakon, pero ginihinay-hinay ko ito. It akon ngani asawa nadiri it yana gindadako, nabubulabog it iya kun, halimbawa, kaistorya ko it ak kag-anak, kay syempre, ngadi, kailangan mo talaga hin kaistorya, kay nag-iurusno ha gawas, naho-homesick ka talaga. Akala ko dati, joke-joke la it mga ano, mga homesick-homesick. Sus, tuod ngay-an ito. Malungkot kay syempre ngadi waray sirak. Syempre, bagat kun ano na la it imo naabatan, nakakakaon ka naman hin three times a day. Syempre, iba la gihap talaga ambot kay na ano, napapagdaanan ko na tigda na la na malungkot, nalulungkot ka ba? Siguro kay agit waray ngadi sirak. Syempre, amo ito, nag-iurusno man, amo ito tak inaabat yana, bagat tigda ka la maho-homesick. Syempre, hirayo ka iba na lugar, adi ka ibang bansa, I mean, adi ka ibang bansa, tapos hirayo it imo pamilya. Syempre, maupay man la kun mabiyahe ka tikada ha Pilipinas, 20 pesos la it, ano, it pamasahe, diri kay mamahal, magastos ka pa hin 200,000, 300,000 para ka la bumalik ngada ha Pilipinas. Syempre, di ka mauli ha Pilipinas kun 200,000 la it im kwarta. Ay, syempre, kailangan dat gumastos-gastos ka. Magastos la it aada ngada, kay labi na yana, nagtitikamahal. Nag-ano ngay-an ako, nagparot ako ngada hin mangga, kay marasa gud talaga it mangga kita, nagparot ako ngada. Maupay na la ngani, may-ada ngadi Indian, ano tawag ito? Mangga Carabao. Mamahal pa naman it ira ngadi mangga, tag singko, usa ka buok. Danay ngani, tres, 3.40, 3.90, 99. Waray na la nira gin-kwatro, naawod pa ira ira presyo. Naintindihan ko man gihap kay ano sugad, kay amo talaga ito pagninegosyo. Asya ito, kumaon ako hin mangga, kay marasa-rasa, bangin naglalaway-laway na hin ano, mangga. Amo talaga ito, mahilig talaga ako hin mangga tikang ka pa la elementarya, elementary, tas high school, college, senior high, college na la, amo la gihap tak ginbibiling-biling, mangga la gud, mangga la, sapat na. Ngan, mga ano, mga sangkay, nagluto ngay-an ako yana hin salmon. Yana, marasa ko it salmon it ulo, biskan mahal. Agi, kay waray talaga, actually, mga palangga, pumalit na ako hin ano, tilapia ngan bangus. Ngada ha Asian store. May Asian store gihap ngadi, pero pricey la, mahal, mahal-mahalan. Ta pumalit ako hin bangus, excited ako, mga siguro 3 months pa ako didi dati. Ano, pumalit ako hin bangus, hin tilapia, hin ano, kay syempre, tapos ano pa tawon, mulmol nga ano, nga isda. Tapos, pumalit ako, excited ako, mga palangga, pumalit ako, tapos pagluto nakon, tilawan nakon, agi, kalain-lain it rasa. Ambot kay ano, mahal-mahalan pa naman, mahal. Tapos, agi, na-disappoint talaga ako, palangga, diri talaga iya presko. Malain an rasa siguro kay gini-export pa tikang ha Pilipinas, tikadi ha ano, Canada. Asya ito, malain it rasa. Sige na la, umilob na la ako. Syempre, kay alangan man nimo ilabog. Kamahal-mahal pa naman, i-compute niyo, $20. Kun ano la ito ha, usa la ka buok nga ano, nga bangus, compute niyo, mahal-mahalan. Tapos, ginkaon ko na la, kay syempre sayang, ayaw kita karag-karag hin grasya, kay diri tanan nga mga tawo nakakakaon hin pagkaon ba. Tapos ilalabog mo la, asya iton, asya iton. Yana ngadi, kumadi ako ha Canada, it akon la nabitan, it akon la nagustuhan ngadi na isda nira, nakakaunon is salmon, marasa it salmon. Ano, presko hiya, syempre kay ngadi, ano man la, baga, damo ba ngadi it salmon ha ira, nabubuhi ha ira ngadi it salmon na isda. Asya la iton, medyo pricey la liwat. Pero okay la ito. Pasalamat la ako tak asawa kun, ano, kun halimbawa may ginki-crave ako na pagkaon, nahahatag niya. Asya ito, mga palangga. Gin-ano ko tiya, ginhiwa-hiwa ko ito hiya. Syempre, kay ano, piprituhon ko ito niya, nuron niyan, mga palangga, yana kay akon pa ito gin-aasinan para marasa-rasa. Tas asya ito, mga palangga, kailangan talaga naton siring nira mag-antos. Mag-antos la anay kita ngadi it hagkot. Agi, hagkot-hagkutan talaga hin duro. Siguro liwat kun pumalik ako ngada ha Pilipinas, pagkadakula tita, pagkakasakit gud liwat ako ngada kay hagit, sirak, it kapaso-paso. Ano, okay gad la ito, normal nga niya, diri ka mahagkot-hagkutan hin duro. Kay kun mahagkot-hagkot, nagkukurog-kurog it hagkot. Asya iton. Yana. Asya yana, mag-ano gud talaga, kailangan naton maging thankful kun ano it may-ada naton, ma-appreciate kun it mga tawo na ginpapakita nira ba, like, diri man tanan tawo is like, ano ba, iton ngani nag-e-effort, kailangan naton ma-appreciate kun ano it ira ginahatag ha aton. Amo na iton, mga palangga, nag-ano na ako ngada, ginpapaso ko it ano, it kawali para butangon naton hin asiti. Kailangan, ano, mapaso-paso an, ano, an kawali. Bago naton butangon an asiti ba. Tapos papapasuon liwat naton it asiti para diri magdurudukot-dukot it, ano, it isda. Asya ito it akon salmon, kita dako an ulo. Dako it mga mata, marasa ito. Ada na an asiti, mapaso-paso na ito. Igbubutang ko na an salmon, nakikita man niyo. Kitaa, para marasa-rasa. Namimiss ko na talaga it, ano, it tingag. Namimiss ko na kinilaw na bangus. Tapos butangan asin, ano, butangan hin asin. Tapos sibuyas, luy-a, pipino, karasa-rasahan ito, mga sangkay. Tapos bubutangan pa hin gata, marasa-rasa ito na kinilaw. Namimiss ko na talaga an mga kinilaw. Basta talaga. May-ada ko ha iyo isi-share, mga palangga, share ko la ha. An ano, may time adto nagki-crave ako hin kinilaw. An akon ginhimo is, di ba, an salmon ngadi an pinakapresko hira na isda kay nabubuhi an salmon ba, ano, nabubuhi ngadi it ira dagat. bagat amo it ira pinakaano na isda. Di ba kun ha Pilipinas, it aton isda, pambansang isda is bangus, ngadi ha ira salmon. Salmon ada, kay amo man tak nakikita ngadi it ira mga groceryhan. Tapos nag-try ako pagkinilaw hin ano, salmon, kumita ako ngadto ha ano, basta nagkinita akon video ba kung paano kilawon it ano, it salmon. Sus, nagsinuka-suka ako. Malain an rasa, iba la talaga it aton mga isda ngada. Bis ano na klase na isda, pwede naton makilaw ngadi talaga, diri talaga. Kitaa niyo it akon ano, it akon, ano tawag ito? It akon tarong. Maluyat ak tarong, oh, kita nagluluyat na. Diri talaga presko pa. Pagpasensyahan na niyo palangga, kay asya talaga it ira ngadi tarong. Siyempre, amo na ito, basta't importante, may ginkakaon. Pwede pa man ito, diri pa man ito, ano, diri pa man ito daot. Asya ito tarong ngadi nira, mga palangga, diri gud presko, iba la gihap it aton ngada mga ano, mga tanom, puro presko. Tas asya ito palangga, tikang adto nag-ano ako, waray ko talaga, nag-inul-ul an akon tiyan kay amo iton tak baka masasabid. Kay, syempre, danay kasi liwat naton, nagki-crave kita it aton mga nakasanayan na pagkaon. Asya ito, nagkilaw ako, tapos asya ito, nagkilaw ako, nagsinuka ako, nagsinakit an akon tiyan. Syempre, tumawag ako han akon stepmother, nag-video call kami, tapos ginyakan ko, "Ay, ama, baga ako nagkakasakit kay nagkilaw ako hin isda, an salmon, kilaw ko." Nasiring man tak mama, amo ito kay yukat. Kay maaram ka na nagre-snow ngada, naghaharagkot. Ikukumpara man nimo ngadi ha Pilipinas na biskan ano, permi, permi nagkikilaw, kay maaram ka ngadi nagpaparaso. Pero diri la it maupay na perminti kamo nagkikilaw, kay syempre may parasite ito. Syempre, diri ito healthy. Mas maupay la, mas marasa la gihap it isda kon ginluluto. Ngadi kay, asya ito, nagmaan gud ako, diri na gud ako tikilaw hin mga ano, ano ngadi klase na isda ngadi, diri na gud ako tikilaw kay nagmaan na ako, maul-ul ha tiyan, ikaw man la gihap ito magsasakripisyo kon nag-iinul-ulon tim tiyan, di ba? Asya ito, nag-ano na ako, umundang na ako, diri na ako mag-iinano, biskan ginki-crave-crave ako, karuyag ko gad kumaon, waray kita mahihimo, kay kita, adi kita ha lugar it aton asawa, kailangan naton talaga mag-adjust. Amo na ito mga sangkay, naluto na an akon pinirito nga ano, nga salmon, kita, di ba, brown na brown, tapos nagkuha gihap ako ngadan tubig, kay syempre, magsisinigang ako. Marasa ito isinigang it aton salmon. Tapos ito, an akon mga panakot, ginpanbutang ko na ngada tak panakot. Actually, mga palangga, ako la ito nakaon, ha. Ako la ito kay tak asawa, ginpapakaon ko hiya hin sinigang na diri hiya. Kay maartihan man an ano, an kagwang. Karuyag, syempre, diri ko man la ito hiya mapipilit, kay iba man ito hiya nakasanayan, iba man gihap tak nakasanayan. Syempre, kon halimbawa, pupugngon ko hiya, malain liwat ito, di ba? Kailangan respetuhay na la ba? Kailangan kon mag-asawa kamo, mag-irintindihay kamo, magrespeto, respetuhay. Asya ito, ginbutang na nakon ngadan tarong ngan, ano tawag ito, okra. Kay nuron niyan, ibubutang naton it aton isda. Kay kailangan lapwahan anay naton kay kon ibutang liwat naton dayon an isda, sus, maano, madudumok. Madali la madumok kay syempre ginprito na naton. Kailangan lapwahan anay naton ito. Nuron niyan, butangan ko hin Magic Vetsin kay marasa-rasa ito. Tapos asin, syempre, asin. Ginkwento ko, ginyakan ko na ini ha iyo, it mga ano ngadi, mga Canadian, diri ra mahilig it mga pagkaon na maasin. Tapos bitsin, diri ra mahilig. Pero kita kay Pilipino kita, hinilig, ginbutangan ko hin lemon para kon talay, maano, maaslom-aslomay. Pero healthy, healthy gihap. Asya nito, ginlapwahan na nakon an ano, an tarong tas okra. Asya ito, lapwahan ko na iton mga sangkay. Tas ginbutang, nagpupuga ko an ano, an lemon. Marasa-rasa. Tas may sobra ngadi na ano, na sibuyas. Igbubutang naton ngada gihap, kitaan karasa ito na ano, salmon na isda. O, di ba? Ginbutang ko na ngada, ano ko na kay mahumok naman it tarong ngan okra. Asya ito, ibubutang naton na yana. Di ba yana? Ano yana mga ano, mga kasangkayan, yana mga palangga, yana, pasensya na kamo ha, yana, kamo gihap it mag-a-adjust para makaintindi kamo tak ano, asya ini takon language, di ba? Marasa na, naluto na, hin rasa ito. Ako la ito makaon. An usa, di ba, duwa ito, ano ito, dako man na salmon, ginhiwa ko. An usa para buwas nakon. Kay syempre, di ko liwat kaya na ubuson. Tapos, nag-request ngay-an ako takon asawa na Lutuan ako niyan steak. For the first time, nalulutuan ako tak asawa, kitaa. Medyo tubod-tubod pa gud ini niya ginluto. Pero okay la ito, at least nag-effort tak asawa, nalutuan akon steak. Kay nagluto akon steak, mga palangga, mga sangkay, nagluto akon steak, diri ko marasa. Siyempre, hiya, nakasanayan niya. Nag-request ako hiya, ginlutuan man la tak niya, ada tak asawa, oho. Makaon na akon steak, iton yana nga adlaw, ano ko tak asawa, nagpasalamat ak ha iya, nga ginlutuan ako niyan steak. Marasa an iya ka, ano, diri la ha pag-inuhat, mga sangkay. Marasa an, ano, an steak. Pero amo la liwat ito kay na, ano, na, natubod-tubod. Kay syempre, ha bug-os nga nagkila, nag-ano, tikang tak pagkadi ngadi ha Canada, ako la talaga perminti nagluluto. Nagluluto it iya mga pagkaon. Yana la hiya, for the first time, nagluto ha akon steak, kay diri ito hiya nagluluto, kay tiya ito nanay it nagluluto ha iya. Ginbi-baby ito hiya. Bangay ito hiya baby ba, tiya, ano, spoiled na. Ano, kay syempre, hiya man it magurang. Tapos, asya ito, sige la ako nga dalamon, biskan, actually, diri man tanan na ano, an tawag ito, agi, ano ba ito, ha Waray, ani, pati yana tak pagwawaray, nangangalimot na liwat ako it akon, ano, ning, ita, kun ano tak iyayakan. Diri tanan tubod, ha, may dala area, may dala side na medyo, ano, tubod-tubod. Pero marasa la gihap kay hiya man nagluto. Syempre, kailangan la naton mag-appreciate ha, appreciate-on naton it mga tawo ba na ira ginbubuhat ha aton, ira ginpapakita. Nag-inom-inom ako ngadan ro lemon. Ano ito hiya na lemon? Maligamgam ito kay mahagkot lagi. Ibutang ko la iton puro pipino kay mahilig ako magkinaon hin. Tapos, pagkatapos na akong kumaon hin steak, mga palangga, baga nagkre-crave man ako kumaon hin mga churro chocolate. Amo ito Lindor. Uso ngadi ha ira. Mga chocolate na mga Lindor, iba-iba na mga klase. Actually, palangga, mas maupay talaga na pumalit ka hin mga tsokolate. Kay ano, it ira ngadi mga tsokolate, mas, biskan pira pa ito katuig, is diri ito napapan-os, may-ada pa ako ngadi mga bulad-bulad. Siyempre, magpiprito ako usa nga adlaw. Asya iton tulo, Toblerone, pumalit ak asawa hin mga tsokolate. Favorite ko Toblerone, amo tak mga pakaruyag. Tas, amo ini mga palangga, maglalapwa ako. Mag-aano ako hin lemon na may luy-a, na may pipino. Asya iton ilalapwa ko ito mga palangga. Hinugasan ko anay. Kay siyempre, kailangan naton hugasan para malimpyo. Kay, siyempre, kun aton la gihap ito, ano, kailangan naton maging healthy. Tapos, kailangan i-make sure naton na malimpyo it aton kinakaon. Asya ito an pipino, an sobra na pipino. Kay diri ko man ito tanan na ginaano, halimbawa, dan, nagkikilaw ako hin pipino, diri ko ito mauubos. Kay yana, kay siring ko ngani ha iyo na tak asawa, diri ngani mahilig it iya mga utan. Ta, syempre, more on, ako talaga ito nakaon. Gin-ano ko la, amo na ini hiya palangga. Ginhiwa-hiwa ko ito hiya. Tapos, asya ito mga palangga, ginmimingaw talaga ako ta aton mga pagkaon. Amo talaga ito yana, yana ko la nare-realize, ano, iba na talaga kapag nag-aasawa ka. Kay timo, halimbawa, kung nag-aasawa ka, iba na aton kinabuhi. Kung dati, malaya kita, na single pa kita, malaya kita makalakat-lakat hin biskan diin. Waray ba ha aton nagpipigil? Waray ha aton nagpipigil, waray asawa na aton sasaritan. Asawa, malakat ako yana. Waray kay yana mga ano sangkay, kung nagdedesisyon ka, kailangan i-approve mo ito ha asawa, kailangan niyo mag-istorya para iwas ba ano, iwas sa pagka-misunderstanding, kailangan naton maging open ha aton asawa para kuno siring nira mag-ano daw kuno it relasyon, mas maging malig-on, maging malig-on kuno it aton relasyon tat mga asawa. Kailangan masarit kita kon makain kita. Amo na ngay-an yana it pag-aasawa, ano? Kon dati, kaya kamo ngada mga single pa, pag-enjoy kamo pagiging single kay pag-aasawa, diri talaga rumamay. Siring pa nira, diri perminti malipayon. Puro malipayon. Syempre, boring daw ito aton kinabuhi kay kung puro la malipayon. Kailangan may-ada naton misunderstanding, nagkakaproblema. Kaya may ito't kinabuhi, nagiging colorful it aton kinabuhi. Kun may-ada sugad ito, malipayon, malungkot, nahadlok, amo ito, nagiging makulay it aton kinabuhi. Kailangan ito. Tas asya itong mga, ano, sangkay na ano la ba ako, na asya ngay-an maupay na la liwat, 25 ako nag-asawa. Pero biskan 25 na ako nag-asawa, parang diri la gihap ako kontento. Bagat ambot, buotan man tak asawa, malipayon man ak ha iya, pero baga, may mga bagay pa ka, may mga gusto ba ako na hihimoon, may mga bagay pa ako, may mga bagay pa ako na gusto ba buhaton. Pero naluluoy man ak hini tak asawa kon maglinakat ako biskan diin, tapos mag-travel-travel ako na ako la usa. Kay baliktad kasi kami tak asawa, tak asawa, kaya mabuhi na hiya la, kaya niya mabuhi na ada la ba sakob it balay, basta la may it iya games, may computer la hiya, kontento na hiya, magminulay, halimbawa, kon waray ba trabaho, waray trabaho, it iya la ito katapat, mag-video games la hiya, mabubuhi hiya, diri hiya mabo-bored. Ako liwat kasi mga sangkay, tak asawa, gintututdoan niya ako paano mag-video games, pero ako, diri ko ka talaga kiri mag-video games, diri ko talaga kaya kay nabo-bored ako, gusto ko talaga iton ano, gusto ko talaga iton maglakat-lakat ba, kay syempre, amo man ito tak nakasanayan, maglakat-lakat, mag-enjoy-enjoy, makadto kay lugar na ano, very peaceful. Sus, liwat didi kay makuri lat ngadi basta nag-i-snow. Nag-i-snow lat ngadi, kailangan ada ka la sakob it balay kay naghaharagkot, ikaw daw, kadto daw ha gawas, nag-i-snow, kirig-kirig ka lagi. Asya pa iton. Asya iton tak asawa. Danay, nagmumulay-mulay gihap ako niya video games, pero diri ako nag-iiya, pareha sa iya, tag 4 hours hiya mag-video games, diri hiya nagsasawa. Pero ako, mga 15 minutes, okay na ak hito, diri na ak magmumulay, mag-aano na la ako, magkikinita na la ako hin mga salida. Magsasalida na la ako. Kon asya man liwat ito tak asawa, kon magmiminulay la kami video games, bagan maboring man ito. Sa bagay, kay amo man talaga ito't kinabuhi. Nag-asawa kami, diri man amo talaga ito't pag-aasawa, diri. Iton ngani magka-match ba kamo? Iton kon ano it iya gusto, asya gihap nim gusto. Ambot, may-ada man gihap magpartner na magka-vibes ba hira, magka-match hira. Like, iton ngani na, halimbawa, parehas sila mahilig it games. Pero baliktad kami. Hiya mahilig hiya games, ako diri. Tas tak asawa, very quiet, hilumon. Ako, talkative, ada, mag-ano hiya, ano niya ini akon, ano, tak pagiging mayawyaw, ada, face it, atubangi, panindiga gud it im pag-aasawa akon. Tapos amo ito mga palangga, habang nagpapakulo ako it akon, ano, lemon, nag-ano gihap ako hin, ano tawag ito, Nescafe. Iton kape, mag-aano ako, magkakape ako yana mga sangkay. Kita akon kape, ginbutang ko ngada ha akon. Syempre, malamang nakikita man niyo na ginbutang ko nan 1 teaspoon, usa ka kutsarita na ano na kape. Tas bubutangan ko na hin, ano, hin, ano, mainit na tubig. Asya iton, ano na, ginkakapoy naman ako yana na maghinakan. Amo ito, yana, asya ito, mga sangkay, pasensyahan na la ak niyo, ano ha, paintindihan na la niyo, tak ginhihinakan. Tas asya ito, nag-ano na ako, nagtimpla akon kape, waray ko la butangan hin asukar kay sagunson ako na pagkinaon hin mga tsokolate, puro tam-is kakulop, nagkinaon ako hin mga tsokolate. Asya na, nagtitikad ako na lugod kita. Tas yana, amo ito't gawas it amon balay, nag-i-snow. Kita mga palangga, amo iton, diri gud naton pwede kaunon it snow. Kay ano, mahugaw kita, nagbra-brown. Iyo kadiri, magkasakit-sakit pa kita yana. Asya ito, pwede makaon han snow. Iton tikang ha langit ba nahulog, tas sasaluon nimo, malimpyo ito. Pero kon ada nasalog, ano, ha lupa, an snow, ayaw pagkauna kay mahugaw-hugawan gud. Kakasakit ka gud. Adto na, nagkulo-kulo na an akon lemon. Asya na iton, an akon lemon, nagkulo-kulo na. Asya iton mga sangkay. Dati, an una, naeskwela pa ako han high school, napakiana ako han akon maestra han English. Nasiring man ako han akon maestra han English, "Ma'am, pwede ba makaon it snow?" Sumiring hi ma'am, "Diri it nakakaon it snow kun ada ha lupa, ha tuna." Yana, diri ko la namamalayan, ano, adi da ngay-an ak ngadi ha lugar tak asawa. Di ko man liwat pinapangarap na makaasawa gud hin, ano, hin ibang lahi. Mga AFAM kay, pero an mga ano, didto ha Pilipinas, naeskwela pa ako, elementary pa ngan la ako ngan high school, senior high, college, damo gud na akon mga kamaistrahan na, mga hino-hino la ba na mga tawo nayakan na, "Ikaw bagay ka mag-asawa hin ano, AFAM, kay it im beauty pang-AFAM." Di ko gihap namamalayan na tak maasawa ngay-an ano, AFAM, kay it akon la kasi adto karuyag dati. Biskan Pilipino, basta kaya la ako pakaunon hin three times a day. Kaya la ako pakaunon, biskan pa daw diri gwapo. Basta, perminti ako, busog ha pagkaon. Kay, syempre, malamunan gud kita, malamunay. Syempre, kay, share ko la ha. It mga ano ngada, it mga basher, panhawa kamo ngada ha, ayaw kamo pag-inano ngada, swipe kamo. Kun ano ba, akon man na ito kinabuhi, ginkikwento ko la, giniistorya ko la tak kinabuhi, kay waray man ako mahihimo, kay waray ngani ako ngadi kaistorya, kay waray kami ngadi kapitbahay, diri uso ngadi digkit-digkit it balay, tapos mag-iiristoryahay, diri uso ngadi. Asya ito mga sangkay, ano tawag ito? Hain na kita, nangalimot na lugod ako kun hain na kadto. Amo ito, diri ko namalayan na afam ngay-an it akon maasawa. Asya ito niya na. Pasalamat na la liwat ako hini nga akon asawa kay buotan man ini. Asya ito, nagpapasalamat liwat ako, gintagaan akon Ginoo na asawa na maintindihon, biskan diri gud kita perpekto, danay maldita ako, maldita ako, iba, maldita ako, pero hiya gud, ginta-try niya intindihon tak batasan, pero amo ton, pero di pa man, diri man naton ito mayayakan na it aton asawa, amo na gud talaga tat magiging forever. Di ko ito mayayakan, mga sangkay, kay yana kay bag-ohay pa man la kami. Diri ko pa ito mayayakan. Makuri kasi magyakan hin tapos. Kay syempre, nayakan man nira na kun it asawa, nababalyuan, pero it mga anak, diri nababalyuan. Makuri man niya magyakan ako, gusto ko, oo, ha akon mga sangkay, karuyag ko na tak maasawa, hiya na tak maging forever, hiya na tak panhabang buhay ba. Pero diri kasi naton ito ano, mayayakan hin tapos, depende ada ito sitwasyon. Amo la tak hininampo na diri magbag-o tak asawa. Alang man liwat iton aton asawa na iton ginkakastigo na kita, ginboborobon-og na kita, gin-aano kita, an tawag ito, ma-stay ka la gihap, diri gud kita masige ito. Tas nangangabit pa, nang-aano pa, ano, pagiging martir, diri na ito uso yana panahon na magmartir, kadamo-damo man it mga lalaki, siring pa nira, damo it isda ha kadagatan, mangangawil na la kita ngadto. Pangawil kita, kita an snow, nagdadarakmol. Tapos, asya ito mga sangkay na, diri na yana uso it murumartir. Kay makaluluoy gud kita kun magmurumartir kita. Asya iton. Asya iton nak ginhihinakan na, ano, pero amo gihap ito tatak ginhihingyap ha akon kinabuhi na karuyag ko tak asawa na hiya na it akon makadayunan. Pero kay, asya iton. Share ko la mga sangkay. Tas iton yana, nag-i-snow-snow. Nag-i-snow-snow, hinhahagkutan talaga, nag-ano kami, nag-drive tak asawa hin drive, tapos ano lanay kami ngadi nag-umundang kay may dala namon, kay medyo ma-traffic-traffic liwat. Oh, traffic pa ba ito tim lagay? I mean, yana mga palangga, ini na video ngay-an, may papakita ko ha iyo, an ano pa ini, an bagat summer. Oo, summer ini. Kababag-o pa la nakon naabot. Nagpakiana ako tak asawa, "Asawa, ano it iyo ngadi, an iyo sementeryo ngadi? Ano it postura it iyo sementeryo?" Gindara ako tak asawa it ira sementeryo ngadi nga mga sangkay. Kitaa niyo it ira sementeryo ngadi. Kitaa. Kakaiba. It aton ngadto, it aton sementeryo ngada ha Pilipinas. Kun riko ka, may kaya ka na, halimbawa, it imo kag-anak na nawara, tapos babalay-balayon pa it nira, mahusay it ira, maupay ba it aton sementeryo ngadto, ginhimo na balay-balay. Ngadi, diri ngadi uso nga it, ano, it ira sementeryo balay-balay. So, it mga, ano, tawag ito, it mga homeless, ano tawag ito, ha Waray, it homeless. Iton ano ngani, mga palaboy, diri gud hira ngadi mabubuhi, kay waray it ira ngadi sementeryo diri, diri nakakaturugan. Kitaa it ira sementeryo ngadi, waray. Asya, siring ngani tak asawa, waray daw kuno ngadi nabubuhi na mga ano, palaboy. Kay ano, kun nag-i-snow ngadi, mahagkot, syempre, magkirig-kirig, ano, diri gud kaya ito ha lawas. Asya ngadi kun ha Pilipinas, di ba, sementeryo, danay it mga tawo na waray balay, diri nira na-afford makapalit hin balay. Syempre, it kinabuhi ngada ha Pilipinas, makuri-kurihan gud. Asya ito, no choice, dida hira naukoy ha ano, ha sementeryo. Amo ito, naiintindihan ko gihap hira. Agi, tumawag an akon stepmother, nagre-record pa gud ako ngadi hin video. Pasensyahan na niyo mga palangga, ano ko la anay, gin-disconnect tak nanay kay, syempre, kailangan tapuson ko anay ini na akon pag-uro-audio hin video kay maintindihan na la ito niya. Kay adi nagre-record pa ako. Nakaduwa na pag-miss call it akon, ano, mama. Asya ito ginbaton ko anay niya tawag, ginyakan ko ha iya na, "Mama, nagre-record ako hin, ano, it akon para vlog, nagre-record ba akon audio nakon. Asya iton tak mama, maintindihon man ito, understanding ito hiya, supportive ngani. Supportive ito hiya, it akon pag-vlog-vlog. Asya ini ha, ini na video mga sangkay ha, an ano pa ini an summer, ginpakita ko la kon ano it ira sementeryo ngadi. It ira sementeryo kitaa niyo, di ba? Mahusay it ira sementeryo, ano. Ano, patindog. Asya ito it ira sementeryo. Naglibot-libot kami yana tak asawa. It akon asawa, ano it iya han, asawa, mag-aano ako, magburo-video ako, kadto kita ini na lugar. Supportive man la ito hiya. Basta diri la nagtatrabaho kay, basta nagtatrabaho, focus talaga ito it iya trabaho kay syempre, kailangan it tawo may-ada trabaho para ta kita mabuhi kay maaram ka naman yana. Tas asya ito, gab-i na ito ha, ito na adlaw, gab-i na ito, nagsisirom na. Actually, ano na ito hiya, mga alas 8 na iton gab-i. Alas 8 ba it gab-i, pero baga la gihap malamrag, ano. Pero ngada ha aton alas 5 pa la, masirom na. Asya ito, nag-record-record, nagbaktas-baktas, nagmuni-muni. Syempre, kailangan naton kon madi-ngadi it sementeryo, ano, kailangan with respeto ba? Kay syempre, kailangan naton ito respetohan. Kahit kita, mga sangkay, it mga bulaklak na, ano, na namamatay na kay, ano, kay summer, di ba? Didi. Kay magi-snow naman, asya ito. Asya ini it ira, ano, entrance han ira sementeryo. Mahusay daw, ano. Kita, damo, mga mahilig gihap ngay-an hira mga tanom hin mga bukad-bukad, ano. Akala ko, mga Pilipino la it mahilig mag, ano, hin mga bukad. Magturo-tanom-tanom. Asya ini it ira ngadi sementeryo. Amo ito tak pinakagwapo na hin, gwapo-gwapohan na akon asawa. Nagbabaktas kami ngadi, naglibot-libot kami. Kay, kumadi kami ngadi tak asawa, kay an iya sangkay, niya buro best friend, ano, an iya best friend, taga didi ba, tapos, bagat siguro, ano la, mga 5 minutes la na pagbibinaktason, makada-ada na dida it sementeryo. Kita ako, nagbabaktas-baktas ako tak asawa, amo ito nagburo-video, hala ba na tak buhok ngada. Pero mga sangkay, ano, matambok-tambok kay ako ngada. Kay syempre, ano ba't matambok talaga kita na waray trabaho. It aton trabaho, paglinamon, pagluto-luto, pag-cellphone-cellphone. Asya, matambok talaga kita yana. Pasensya na niyo mga palangga. Marasa ta kasi pagkaon. Asya ito. Basta may kinakaon, kaon kita. Kay kun waray na kita kakaunon, kalansay na kita. Pasalamat kita ha, nadamo tat pagkaon. Asya ito, naglibot-libot la anay kami tak asawa kay waray kami mahimo. Kay syempre, amo talaga ito yana, waray pa man kami anak, kami-kami pa man la duwa. Asya ito, gini-enjoy namon na mag-bonding-bonding ba kami nga duwa. Asya ito, naglibot-libot kami yana, ngada, naglibot-libot kami kay kun adto na la kami ha balay, mag-ano ako, iba tak ginhihimo, tak asawa, nag-video games, ada yana, tak asawa, mauli na kami, gin-aano na namon tamon sarakyan, bayaan ako niyo. Kita kadadagmitan ito maglakat, iya, usa pa la niya kalakan, usa pa la niya kalakang, dalagan ko na, tapos amo ini an video gihap namon na nag-grocery kami. An summer gihap ini hiya, mga sangkay, an summer ini. Tapos, ginpapakita ko la iyo an ano, kita, an ano iton, ano tawag ito, an fall, fall ngay-an. Pasensyahan na ako niyo, mga sangkay. An fall ito, amo ito fall ngadi, nag-aano, nag-iiba it kulay it mga, nag-iiba it color it mga ano, it mga dahon bago mag-snow. Asya iton kumadi kami ngadi, inin mahusay ini na lugar nira ngadi. Asya ito, gin-ano ko la ini na video kay ginmimingaw na ako ito, ano, summer, ginmimingaw na akon fall, kay diri mahagkot. It yana kay nag-i-snow, adi la kami sa kubit balay. Naghaharagkot, ang lamig-lamig talaga kapag nag-i-snow talaga dito. Namimiss ko an, ano ba, fall, asya iton. Nagburo-video la ako dida, it akon asawa, ada la ito hiya akon luyo. Kay ginihinulat ako it niya na matapos it akon pagburo-video. Amo la ito tak maupay ha akon asawa. Ano na, support, support man niya, supportive hiya, o adto hiya unahan, may kaistorya niya, niya sangkay, kaistorya niya. Tas asya ito, naglibot-libot, nahilig ito hiya, kun may kaistorya niya, cellphone, naglilibot-libot, o, libot-libot na naman ito hiya. Asya ito hiya, kun may kaistorya, ha aton liwat. Pero it iya ito boses, mahalumanay, ha. Pero kita, kay kun may kaistorya kita ha aton cellphone, share ko la. Damo, dako it aton boses, damo it at yaw. Yes, yes, mga sangkay. Dako it at boses. It iya la ito, pag kun may natawag ha iya, naglibot-libot la it iya, baga la hiya na ano-ano. Diri ngani hiya, maupay na la, diri hiya nalilipong. Tas asya ini, maupay ngadi it ira downtown, na kabila ini na barangay ini ngadi ha lugar tak asawa. Mahusay ano, kita, mahusay-husayan ngadi. Tahimik la. O, kita it mga tawo nga may ano Canadian na naglalakad. Tapos, asya ini, mga tawo ngadi, asya ngadi it ira, ano, mga nag-uukay-ukay ngani. Asya iton dida it ira ukay-ukayan. Tapos, amo inin video, ini na video, mga sangkay, an kaabot ko la ngadi ha Canada, ha Toronto, ano ito, bagat pinakasikat nira, ano, diri sikat, sorry, pasensya na. Bagat ano ba, bagat pinakasyudad, like, kun halimbawa, Pilipinas, it aton capital city, ano, di ba capital city naton ngada is Manila, ngadi it ira capital city is, ano, Ottawa. Pero ini, ngadi, adi kami ngadi ha Toronto. Nag-ano man, didi man ako ginsundo tak asawa, an pag-abot ko la ha airport, syempre, asya iton nakon asawa, bag-ohay pa la kami ngada, o kita, suro sweet-sweet kami. An ginaw tak asawa, baga-baga hin, ano, hin fish, master fish. Halaba pa it iya buhok ngada. Long hair man ito iya, asya iton dida gin-record-record ko. Nagburubaktas kami. Nag-ano kami, naglibot-libot, nagburubakasyon-bakasyon kami ngada, mga ano kami ngada, mga 1 week. Ginlibot namon, ginsulit namon ngada. Syempre, mahal, ada na kami ngada syudad. Nag-enjoy-enjoy kami ngada tak asawa. Ginkadtuan namon an pinaka-famous na tourist spot. Asya iton buro-video. Actually, tak asawa, naawod ito hiya, diri ito hiya, ano, pinaka, di ba, pareha sa Pilipino na waray naton, ano, awod ba, waray ba kita awod ha mga for picture ngan kuha-kuhan video ngadi, very, ano hira, very private person ba. Syempre, waray hiya mahimo kay gin-asawa na ko niya, ginpakasalan ako niya. Kailangan gud niya, ano, tanggapon niya kun hin-o ako. Asya iton. Kailangan talaga maano, amo kun, amo ini didi it ira syudad, mga sangkay. Tas asya iton naglibot-libot kami ngada. Damo tak video yana, kumada kami aquarium niya di Toronto, mahusay. Mahusay duro, pero magastos. Kailangan mo talaga may salapi ka. Asya iton. Baga, ginbalik-balik ko man ini na video. Hala, na-click ko. Pasensyahan na niyo, guys. Na-click ko ada. Agi, asya iton. Tapos, asya ini, mga sangkay, an akon asawa, nagduro-date-date kami. A date with my husband. Nagkaon-kaon kami. Kay pagkatapos namon niya da kaon, kakaunon ako niyan. Tas kakaunon ko hiya. Kamo mga sangkay. Mari kay, syempre, bored kita yana. Ayaw kita puro pagsineryoso kay nakakalagas kuno it pagsineryoso. Kailangan naton maging malipayon. Okay la iton kun magkaon-kaonay kami kay asawa ko man ito, asawa ko man niya, kasal man kami. Okay la ito kaon-kaon. An kita aton mga sangkay, o, marasa an pagkaon. Amo, matambok gud kita ngadi. Ini nalagay. Tas, oro snow, sayaw-sayaw na la ako ngada. Kay, ano, syempre, boring kita, sayaw-sayaw. Tak asawa, amo ito nagkikinapot han video. Kapta daw, ano, kapta daw tak cellphone, kay masayaw la ako. Nag-iiri-snow kay, syempre, bag-ohay pa la kita ngadi, bagat nauuwat man kita snow. Pero, pagkatikaiya, nagsasawa na kita snow kita, ah. O, mabug-at ito tak ginsusul-ot, mga sangkay. Hin bug-at, bug-atan ito na ano na akon ginsusul-ot na ano, winter jacket, mahagkot, mahagkot pa, tas mabug-at pa, waray kita choice kay kailangan naton magsul-ot hin winter jacket kay kun diri, magkurog-kurog kita kay mahagkutan. Ada tak asawa, nagburo-video-video kami ngadan mga, nag-ano kami ini na lugar, bagat, o kita, nagurihigda-higda ako ngada it oras, no. Tas adi, ini na snow, nag-ano, nag-uuran hin snow, nagsayaw-sayaw ako. Kita, waray nakatutuhay it akon jacket kay na-excite na ako it pagsurusayaw-sayaw kita, ah. Tapos, ini na video, an suruseksihay pa ako ito ngada an amon first meet. Syempre, katatapos ko pala dida dilig, ah. Syempre, kailangan naton magpadilig kay dry na kita. Balit, mga sangkay. Asya ito dida, tapos ini liwat, nag-ano, may-ada kami kakadtuon na lugar, tak asawa, ini na video. O, kita tak asawa, o, pakapot-kapot pa ako ngada, suro sweet ako tak asawa nagda-drive. Diri ako ginaasi kay syempre asihon ako ngada, bangin pa lugod kami maaksidente, nagda-drive hiya, kailangan focus la hiya it iya pagda-drive. Tas ako, suro turo TikTok la ngada kay waray mahihimo, turo TikTok la talaga. Kay asya ito tak asawa, nagduro drive-drive. O kita, pa-cute-cute la kita TikTok. Pa-cute-cute. Kun asya iton, it kinabuhi naton yana is like palangunon la anay ako tak asawa. Pero soon, magtatrabaho kita kun ano, magtatrabaho ako sunod na. Yana, gini-enjoy ko it akon pagiging ano ngadi, Pag iton ngani, karuyag ko la anay na ano, magpahuway ba. Kay bag-o pa la ako ngadi it ira lugar, kailangan igi-enjoy ko it akon kinabuhi na waray trabaho. Sunod na kita pagtrabaho kun nagsawa na ako, baga ginbo-boring na ako. Kun bored na bored na ako, magtatrabaho na kita. Asya ito tak asawa. Nag-aano hiya, nagdra-dry. Maupay han weather. Pero nag-i-snow la gihap ito hiya han. Ito na, ini na video, mga sangkay, gin-ano ko la ini kay para may ma-upload ba ako. Asya iton, nagda-drive, mga pira ka oras an amon na pagdinrive tak asawa. Asya ito, nag-drive la anay kami, nag-drive tak asawa, tas ako, sige akon buro video, sige akon kuha hin mga video. Tapos tak asawa, naluluoy na tak asawa, puro na la, ano, pira ka oras na pagdinrive, ako, baga akon prinsesa, baga akon reyna, pa-chill-chill la. Sige la, pa-chill-chill, paano-ano la ako yana kay waray pa man anak, kay kun may magkakaanak na kini, adto na hi Edeline, waray na. Tapos yana, nag-iiri-snow-snow ngada, surusayaw-sayaw ako ha gawas tan balay. O, di ba? Nagtitikadako na ako ngada, mga sangkay. Kita, kay waray kita mahimo, matambok talaga kita kay it aton trabaho, paglinamon la magkulop. O, dako na ta tiyan ngada, biskan diri pa anakan, baga na kita anakan, kay, ano, tak trabaho man la is magkinaon, kun gugutomon, kaon, hukad ngadto ha, ano, kaldero, tapos makikita, kitaon it mga ngadto ha amon pantry, char, pa-pantry-pantry na. An pantry ngani para an mga pagkaon namon na gindi-display. Asya ito didto. Amo man la tak trabaho ngadi, pagkaon, luto-lutuan ko tak asawa, asikasuhon ko, asya la ito. Tapos, katapos kaon, magsinilponon, magkulop, tas limpyo-limpyo, maglilimpyo. Kami-kami man la duba, diri man makalat. O, kita, sayaw-sayaw ako ngada. Sige, sayaw, biskan mahagkot. Biskan naghaharagkot, sayaw, para lang, amo talaga ito, basta bag-ohay pa, waray man kita trabaho, surusayaw. Ginkulot-kulot ko tak buhok ngada, kay naboring ako. Di ba, straight tak buhok, ginkulot-kulot ko ito, kay, hagi, kay to, kay waray ngani kita hinihimo, kun nabo-bored ako, ginkukulot-kulot ko tak buhok. Para la ba may lingaw. Sige la na akon pagsinayaw ngada, ano, almost na ini 1 hour na akon paghinakan ngadi, pag-iristorya naton. Waray. Thank you for watching.